Polako, polako, polako. Ajde. Možemo zajedno jednom? Možemo i sa spomenik. Sa Vladikom? Ubi me u glavi, me udaraš, znate. Milosrđem suhem, od Tebe, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Pomiluj nas, Bože, molimo, za pravoslavlje blagoslivni mir od nas i za sve pravoslavne hrišćane.